Malawi Brief. Bungwe la HRDC latulutsa chikalata chimene chikusonyeza kusakondwera ndi ndondomeko zachuma zimene amwanamveka anapereka ku mtundu wa Malawi lachisanu lapitali. Koma Amalawi apereka maganizo awo pa za chikalatachi. Takhalani pomwepo. Mbaija ya malamulo meneko yayi mapereka ndondomeko ya zachuma makamaka mu 2026 komanso 2027 national budget kuti kodi tiyenda bwanji ambiri alankhulapo osiyanasiyana inu ngati nzika za dziko lino nangasiyana ali Friday timatero kuti let's refresh that topic kuti tikambirane mwayilandira motani nkhani imene chifukwa bungwe la HRDC leroli nalonso litawunikira muno bwino mmene ayitsatirira ndondomeko ya zachuma ija lanena kuti nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka alephera kupereka mayankho ena kwa Malawi mu ndondomeko ya zachuma ya 2026-2027. Leti mati kuti inuyo kumbali yanu ngati mzika ndinokhutira ndi national budget kapena HRDC ikweze mawu. Tikati ikweze mawu ndiye kuti mkuvomereza zimene HRDC kufotokoza kuti national budget ya ulendo umene wa Mwanamveka pali mayankho ena mulibe mu ndondomeko imeneyi ikuperewera. Timafuna timve maganizo anu mkhozo chita zimene zipoimba foni ambira ambakale maiko akunja timakupatsani mwayi kuti through WhatsApp call tikhoza kuyankha foni zanu komanso Malawi muno tikhozanso pitirira kumva ndemanga za nzika. Tiyambe motere kuti palaina pa mwasura bwanji timafuna titamva maganizo anu ngati mzika ya dziko lino timve kuti kodi inu mwayilandira bwanji ochuluka ndiwo sono foni zamba wombana kwambiri wano kuti kodi ndeti yamba pati tiyambe motere chonche mwasura bwanji palaina apa zisambire mavuto chonchi ngati mukutimva mukhoza kutimbiranso kachikena ife tili pano kuti timve maganizo anu ngati mzika tionebe kuti mwina tiyese kuyankha foni ina. Mwasura bwanji palaina apa ochuluka ndiwo amene akuyesera. Mwasura bwanji? Ndasera bwino kaino. Tasweratu amaseko kuti chimachitika njani mmakhala nthawi zambiri oyamba ndinu nangatu leader atipereka chitsanzo chabwino ku mtundu wanthu. HRDC akuti mayankho ena mu ndondomeko ya national budget imene achita present Mwanamveka ili ndi kuperewera magaps ali mochuluka ilibe mayankho okwanira ku nzika za dziko lino. Inuyo munayitsatira ndondomeko iyi timati timve kuti kodi inu munayitsata motani. Zikomo kwambiri. Chinthu chikati chaperekedwa sibwino kuyamba kutsutsa. Koma aone kuti kodi chinthu anenachi chichitika. Nthawi yoyankhulira onena kuti chinthu chamudanena sichitachitike ndiye kuti ndi nthawi imene aona kuti zinthu zijazalephera. Akuti ilibe mayankho ena ili ndi magaps a Malawi zimene amembekezera si zimene zachitika mu national budget imeneyi malingana ndi HRDC. Nde iwo kufotokoza choncho nkulakwa inu mwayiona kuti mwakhutira nayo national budget iyo? Ndi chimene ndunena kuti ndayamba kunena kuti iwo adakadekha aone kuti zimene anenazi kodi zichitika kapena ayi. Koma akanena kuti Amalawi ake ati amene sadakhulupirire kapena amene akunena kuti nchoperewera iwowo tikudziwa kuti kumene kujako tsogoleri ndakayiyatsa akayiyatsa waona kuti Amalawi ake ati akumudzi kumene amachoka iwo kapena alaundi kumene amakhala iwo. Ife akanena kuti Amalawi ife anthu akumudzi zimene zochita boma ili anthu akumudzi akondwa. Koma ngati palibe napoperewera iwowo tsapano zawo za iwowo za persona. Ndiye kuti mwina aononena kuti zoperewera koma sibwino kuyankhula pagulu kuti ayiza kuti zaperewera ngati zinthu zichita nkuona kuti zalephera. Pali zinthu zina zofunika otsutsa umakatsutsira ku chipinda uli ndi mkazi wako komanso moyankhulira ku chipindako utenge timati chipanda kale lija champhonda chicha. Uyankhulire mmene kapena mutsuko wanthu asakumvere. Chifukwa dziko lino la Malawi pano pamwina tuthamangira anthu 24 million. Ndaka iye ataro nonena kuti iwo khawo sadamvetse ali ndi ufulu wakumana nawo Mwanamveka.
komwe ku parliament iko akhoza wapempha ndimafuna ndikumanena anu anduna kapena ku parliament iko yayi apite mu office yawo ndimafuna nditakambirana nanu osati munthu asana kumane naye kuti mwina amulongosolere kuti takamba ichifo zinthu zije zimakhala tutanthauzo lake zikanenedwa kumakhala orambasula ichi chitutelemu chipita pakuti ichi chitutelemu chipita pakuti mwachitsanzo tingwire nga ndalama ya CDF icha 5 billion icha imene ili ntanthauzo zinthu zambiri madera akumudzi ndi akangoyamba nkunena kuti koma ifeyo tiononera kuti yapelewera mtundu wa Malawi soda khutiri amalawi akakuti ife tudabadwira momono ndegeresana kwereko ndi afuna onena kuti cha iwo ngati aona kuti nzopelewera kwawo kumene adachokera kapena kunyumba imene akugona koma asapusitse dziko asapusitse Amalawi ndipo sasakhale ngati iwo ozindikira kwambiri chifukwa Malawi muno pali anthu ena amene sadapite ku sukulu alozindikira chabwino ndiye tikatenga ngati mphika umene amwanamveka akapereka kumeneko chinthu anthu asanaje asanatafune mkumeza adziwe kuti chinthu chinchokoma akamba kale kuti koma mmene soonekele ndiwo izizi aziphika oyipa zimene sizingakome anzawo mmene mwakuja iwowo ngati akura tera angusamba m'manja kapena asakugwira somadziwo angokhala potero kumadzi akumwa okha awapatsa akumwa koma kuti anene kuti Amalawi sadakhulire ndi budget imene apereka anduna amwanamveka ine ndiona kuti nzopanda pake zimene nzopanda mchere zimene ayankhule onse tamva maganizo ano amaseko mkhale ndi usokopambana usiku mwapambiri perera kumva maganizo anzika kuti kodi mbali yanu mukutinji malingana ndi HRDC itazukuta nkuunika bwinobwino ikupeza kuti pali magapo ambiri amene mayankho ake palibe zimene nzika za dziko lino zimayenera kuti zilandire kuchokera ku national budget imeneyi akutero kuti mulibe mayankho ena chapuno ndetimvebe fa ochuluka ndiwo akuimba foni ena imba maiko akunja ena m'Malawi ndi foni zija zikumachitamo limbana pano kumabeti esetse kuona kuti kodi ndi ani ena amene ali pa line mwasula bwanji bwana ndikuimbira kuchokera kuno ku Cape Town tathokoza takulandira ndi kwambiri Cape Town mwati dzina Ndala Saidi Isa Aisa imeneyi mukuitsatira bwanji munaitsatira nkhani ya national budget HRDC kuoneka kuti sikukhutira ino mbali yanu mukuitsatira bwanji nkhani imeneyi ya ndondomeko ya zachuma mwanamveka imene adatiuza Friday ya amene ajatu ndondomeko ya chuma inali bwino kwambiri awawa ndi jealous chifukwa olo ife imene tili kuno ku Cape Town timavutika anthu kuathandiza nkhani ya chakudya anthu pakali pano patapuma ndiye pamene abweresa budget iyi ithandiza anthu ochuluka kwambiri moti boma limene lilipitilire ndithu ndithu ine maganizo anga ali choncho awawa ndi jealous masiya ayi tathokoza kumva maganizo anu bwana Isa ku Cape Town mdziko la South Africa ziko aberewo ndithu abwera kupereka ku maganizo awo na mwasula bwanji mwasula bwanji ndasula bwana lanu dzina kumene mwatiimbira nzofunika kwambiri HRDC aona kuti mwanamveka nabwera inde ulankhula koma pali zina zake sizikuoneka bwinobwino inu munaitsatira nkhani imene ya budget nkhani imene ndinayitsatira koma choyamba munidziwe ndine Mangulama Mangulama kwanu ndikonkuno ku Malawi muyankhula chichewa muli mdziko lanji ndili ku South Africa ndine wakatiye mwambo kwa mfumu Antulisha tithokoze kuti kwachiye mwambo kudatipatsa wachikulire mdziko lino ndipo muli mbali yawo kuthamangathamanga taperekani maganizo anu kuti inu munaitsatira bwanji ngakhale HRDC nayo yapereka maganizo ake timafunanso timve maganizo anzika munaitsatira bwanji national budget yokonzedwa ndi amwanamveka nkhani ya budget ndifuna ndingowauza Amalawi lero sindiyankhula kwambiri koma ndiwauze kuti Amalawi azifunse kuti anakhalirapo mpando wa sofa ngati Amalawi anakhalirapo mpando wa sofa palibe mpando wa sofa umene matabwa a genuine matabwa ake nthawi zonse amakhala zipapati
ndipo okhala pa mpandopo akakhala pamwamba pa sofa amaona ngati kuti wakhala pabwino, koma pasipa pamakhala kuti mkati muli fumbi komanso ndi zipapati zimene zinakhomeredwa mpandowo. Kotero kuti budget ya Mwanamveka ikuoneka pamwamba apa ngati ndiyokomera dziko, koma ikukomera iwo andalewo, koma Amalawi sikuwakomera. Oho. Amalawiwo azitenge ngati kuti ndi zipapati zimene zinakhomeredwa sofa. Okay. Amenewo ndi maganizo anga, chifukwa dzulo ndimacheza ndi mphunzitsi wina amandiuza kuti amalandira 400,000. Ndalama zonse zimene boma likumamudula kamudula amabwerera ku nyumba ndi 120,000. Oho. Andi munthu wotero angachite bwanji survive kumudzi. So Amalawi aziwe kunena kuti ma promises onse amene ADP kapena boma limene lilipo linapanga zosatira zake ndikuti Amalawi akhala kumva kutentha ngati mene imamvera thabwa la chipapati mu mpando wa sofa. Okay. Ine ndimalize ndi choncho ndinene kuti tiyeni tizikhala ndi chikhalidwe chokonda mtundu wathu, chokonda so Amalawi. Ndimayang'ana mbajeni muja anthu akumpoto analonjezedwa ndi msewa nyika Chitipa Road nthawi ya kampeni, koma mu budget muja mulibe. Msewa kuchingale mu budget muja mulibe umene unayambidwa kale kumuzi kwathu kuzomba kuchingale kuja msewa meja wakhala ukulephereka zaka zonse anthu amangoyimba. Msewa makanjira akabwera pandale kampeni amangoyimba. So budget manager ndi mpando wa sofa, koma mkati imu ndi zipapati. Yayi bwana Mangulama, tithokoze kumva maganizo anu ndipo tikuvomereni kuti mkhale ndi usiku wopambana. Ambuya kuyang'anene Zikomo. Apero ndithu perekako chitsanzo chimene akuti Amalawi ndiye kuti ndi zipapati zokhazokha. Tikasuzumira ndithu amene akhalapo ndiye kuti pansiwa pali zipapati, ndi zipapati zikumva kutentha kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Bwana ndaswera. Kuti ndikuti kumeneko dzina lanu? Kuno ndikudowa kwa Chimwaza. Maganizo anu kwa Chimwaza. Timatero kuti HRDC apereka maganizo ake pa nkhani imene ya national budget. Mafunanso tifunse nzika kuti are you satisfied with the national budget kapena HRDC ikweze mawu? Ineyo maganizo anga ngakuti HRDC isangukhala mphula bajiri zonse. Izilankhula bazinthu zokhazo zituthandiza anthu amene ndiovutika ku dziko la Malawi ngati zilizo lizuwa dandaulitsa anthuwo. Dziko lino lili anthu ovutika ochuluka, mwachidule titukhali 75% ni anthu odandaula ku dziko lino. Okay. The HRDC ioneka kuti apapa ifune yimire anthu 25%. Mulankhula bwanji? Izi ndikulankhula chifukwa chakuti panopa chimene tili nawo anthu amene oli ndi ndalama akuwanyoza, akumanena kuti ndi okalamba. Akunena kuti okalambawo sangamachire zinthu za nzeru. Pamene 75% ikuyimira ku amene akunyozedwa kuti ngokalamba luthandizidwe kuchokera kumeneko. Okay. Dziko lino tikambe chilungamo anthu ambiri ndi ovutika. Okay. Anthu ochepa amene oli ndi zinthu. Okay. Ndi chifukwa choti mwina anthu ena ake omene omafuna kuthandizira kwambiri pa anthu ovutika aziwavuta, chifukwa chake aona kuti ozilankhula ku zochitika za dziko ili. Koma okutira kwira panopa dziko lili bata chifukwa chakuti zinthu zimene amayembekeza Amalawi zikuchitika. Amalawi tikati Amalawi ndi 75%. Kwa anthu ena waje chifukwa choti oli mchuma ndichothamu mu Malawi. Zinthu zawo zambiri sochita kwambiri zokhudzana m'mayiko ano. Ndiye nimafuna kuti HRDC ngati nkulankhula izilankhula zokhazo zimene mwina zashinja anthu osauka. Osati anthu amene mbodzi nizotheka kuti yawawo kuti walankhulira patsidwa kena kake kuchokera ku anthu kwa ndalama komwe kuti ziwalankhule. Ili matikiti lero tiwapemphe kuti obakhala chitikaye
oonelele mtetelere apa kati kanachoka ku mavoti nizisana zilipo chabwino ndiko linasotaona kale kuti zisintha makwera besi zingangokonzeka mwanjangu ayi zikonzeka mochedwa chabwino tivomereze HRDC ikhale chabwino tathokoza kumva maganizo anu kudwa kwa chimwaza bambo anga kuti nanu munatero kuti ayi HRDC itsitse volume kupitirira kumva maganizo anzika sizo mbali ya kumeneko ino mukuti bwanji nkhani ndi okambirana siyoti tikamakambirana ndiye kuti hello mwaswera bwanji taswera bwana lano dzina kumene mukutiimbira ndikuti ine ndi Edward Wanache kuno ku South Africa Grahamstown. mwati ku Grahamstown Okay. Eastern Cape. Okay. Timafuna timve maganizo anu. Mukuitsatira bwanje nkhani ya national budget ikakhala HRDC yanakuti ayi ikuperewera kwambiri pali mayankho amene sadaperekedwe kwanzira kuperera mu national budget kumabe anthu omwe nawo kumveka kwambiri pa TV pa. Tapirira nene kuti HRDC sakudziwa kuti akufuna chani komanso ndingati kuti HRDC tilibe nawo chikhulupiriro kuchokera pa 5 years yomwe yapitayi. Iwo chomafuna ndi kukomboneza mtsogoleri wa dziko la Malawi apita muthalika kuti ntchito yawo asayigwire bwino. Ndale anthu afuna chitukuko, anthu afuna chokudi, anthu afuna kuti zinthu zisike miteni. Okay. Ndiye tikamapanga zinthu kapena kuti kapena tisangase kapena chipani kapena munthu wina wake kuti mina alikunja kwa boma zimenezo sizingathandize. Budget ili bwino koma HRDC chomafuna ndi nsanje. Anthu even kuti kapena muna makata bwera pamene popo pa Lunda TV anthu azimba mafoni amalawi omwewo ayankha amalawi omwewo aziyankhula iwo ndikumatani ndikumayanga mafoni ndikumafusa mafuso iwo aziyankha koma chomwe ndikuchiona kwambiri njoti afuna awapomboneza amalawi. HRDC anthu anatana chikhulupiriro kalekale. Ya duka kamvekedwe sindidziwa ngati mukadali pomwepa amenewo asunthapo anena kuti tsiku lina pafunika kuti HRDC ikhale pano amalawi muzafunsa mafunso iwo aziyankha. Ya imeneyi ndi program ya chidzulo lolemba lero tangoyamba kumene mwezi watsopano sabata yatsopano palaini pali ndani mwaswera bwanji? Ine bwana ndaswera bwino. Nduzeni mwaswera bwanji? Ayi bwana ine ndaswera lano dzina kumene mwatiimbira nzofunika kwambiri mprogram ino. Zikomo kwambiri bwana. Timati mutaperekani dzina lanu kumene mwatiimbira komanso ndemanga yanu pamene mwayitsatirira nkhani yonse ya national budget. Pakhale mbali nayo HRDC anakuti aya ikuperewera pena pacha. Inu mwayitsatira bwanji? Ine bwana nkhani yona imvesesa bwino kwambiri ko basi. Koma choyambirira ndikuimbira kuno ku South Africa ku Pretoria. Dzina lanu? Dzina langa ndine Mr. Chimwe Magombo. Perekani maganizo anu. Maganizo anga ndoti awo HRDC wo sikuti ndi bungwe ayi. Imene si bungwe ayi. Komano ndi nthambi ya MCP. Ayi ndi bungwe lomenyera ufulu mdziko muno. Limamenyera. Ayi si bungwe limenyera. Si bungwe lomenyera ufulu mdziko muno mdziko la Malawi ayi. Koma ndi bungwe loti la MCP. Chifukwa ndoti nthawi imene akalamulira Eugene Chakwera anangopasidwa chipanzi basi ungoti du osayankhulapo pamene ziko limaonongeka. Koma papaso panopita muthalika akulamulira akufuna kuti azilimbana ndi Peter Muthalika. Chifukwa mwanamveka apereka ndondomeko mabwino kwambiri kwa basi. Budget yabwino kwambiri kwa basi. Okay. Koma ndoti HRDC ndosokoneza kwambiri kwa basi amene.
simutipalamulira mavuto pamudzi pano kuti kulankhula kwanu simukusamalitsa kuti HRDC mukuti ndi ya MCP kuyankhula kotani kumene kumadzulo ano? Andi bungwe la MCP limene lolo si bungwe lomenyera anthu ufulu Malawi mwayi lofuna kuti basi Malawiyo asamayende bwino ayi azionongeka. Then pamene amasangalala yo amenewo pamene Peter Mutharika azikolo walitenga bwino kwambiri kwa basi. Oho. Mezi yochepa atu walitenga bwino kwambiri kwa basi koma sobana awo ndongosokoneza basi. Okay. Bungwe limene lingothaso limene loswayo lingotheratu basi. Iya msathetse bungwe lomenyera ufulu mdziko muno. Isi lomenyera ufulu azikamenyera ufulu kwa MCP Kongo. Chabwino. Ayi talemekeza bwana. Talemekeza maganizo anu mdziko la South Africa tikumuseni dzina lija. Ine ndine Mr. Chimwemwe Magombo watu kumulanje. Mukhale ndusu kopambana bambo Magombo talemekeza. Kupitira ziko kwambiri bwana Makawa ine ndakunyadira kwambiri pogwira phone number yangayi. Ziko kwambiri. Ziko ndithu bwana mukhale ndi maziro opambana. Tathokoza. Ziko kupitira kumva maganizo anzika pena ukamva kuti bungwe lingothetsedwa ndi tata koma kodi masura bwanji madzulo ano? Mambo anga ndaswera tafika kuti madzulo ano nthawi kuthamanga kanjani ka dzina lanu kwa matimbira. Pepani sinamveke network pamenepo. Tili kumalingunde kuli Longwe. Maganizo anu kumalingunde kuli Longwe ngotani pa national budget ngakhale comment nawonso HRDC aona kuti ayi njoperewera amanamveka nabwera nzoti zili ndi magapo ambiri mwaitsatira bwanji national budget? Nkhani imene taitsatira kwambiri. Poyamba marintero kuti budget iliyonse imabwera mdziko sikomera aliyense. Osikomera aliyense? Ayi ndipo sidzapezeka ku budget akapekera munthu imene idzakomera aliyense. Mwarero fayani. Koma kuti akanena kuti nzona kuti mina zina ndi zina zasoweramo monga azibati zina yankhula koma tine kuti pali pano budget imene abwerayi poti sidayambe kutsatidwa chilinga iloze zawa msanga. Okay. Timariri neno kuti HRDC ndi ntchito yawo kuti timenyera ufulu tiziwathokoza komano ngatera kuti ali ndi kuthekera akadatsata njira ina yowuzira boma pa zimene zionenga zikulephera pa zimene alonjeza. Timariri ntero kuti budget iliyonse ngakhale boma lapitalo litakonza enade adayiloza zawa. Oho. Chifukwa zofuna za wanthu zosiyanasiyana zochitika za mdziko zosiyanasiyana pala anthu olemera anthu osauka. Ndikuti anthu olemera akudandaula kwambiri mitsonkho momwemonso anthu osauka mitsonkho izi likhudza malinga kugula zinthu zosiyanasiyana. Koma ili ndi vuto la dziko lonse chabwino. Komabe tinkupempha kuti ainu ake budget waonetsetse kuti zimene azikonza akwaniritse. Kuti zileti zakonzedwa kanzi today ni mwachitsanzo zakwanitsidwako 7-8 tikhozo yamikira kuti ulendo winawo akhozo zakwaniritsa zina zifano zoti 5 years implementation ya zinthu ikhozo kayavutira. Ndene marintero kuti HRDC uyankhulapo ngati ntchito yawo silingaletse koma kazina kamayankhula aziona kuti kodi ndi zili zimene boma lilauzidwa likhozo vomekezera kuti palidi zinthu zosowekera kwa wanthu. Koma tibalene kuti budget iliyonse ineyo ndineyo kalepo ndithu naonera kuma budget atimo kwapasi onse palide budget imene imakwanitsa zonse zimenenedwa kapenanso zimene sizidanenedwe. Chabwino. Mwachitsanzo kumubwera pa national disaster ndikuti ngati budget inakonzedwa sangakonzerere kuli ngozi sifasa ngozi koma ngati ngozi itachitika ndi ntchito ya boma imathamangira kumeneko mkugwapo ndikuti zina za budget zimayima chifukwa chothamangira ukathamangirapo zina zasanapo. Mwachitsanzo nthawi ya Dr. Chakwera nene panoyi sindine wandale ine kuti akuchitika chani Fred uko adasiya zina nkuthamangira ku
ku ngozi imene ija zomwe zidapangitsa kuti zina zimaona konze mbajeti mawo zilephereke. Then mati bajeti idakonzedwa ndithu ndipo tiyilandire koma ngati nizopelewera ndi ntchito yathu kupenyetsetsa maso iwo ngati otiyankhulira anthu ndi ntchito yawo yopanga calculate ulembeko zina ndi zina zimene akozuluza boma kuti paizi bwanji ndi tikhoza kamba zakuya kwa msonkho zomveka ndithu koma zinthu zina zimene within a short period of time of ATM zasintha ndithu. Chabwino. Chilenda chiluza chakuti alesa kudziwa zinthu zina zasintha zina zopitira mtsogolo ndimene zimakhalira fachoti zili m'manja mwa anthu. Tikhoza linganiza zina komabe zimakachitika nzina polengera mmene nyengo idutsira. Koma pali pano ine kuti bajeti dziko tiyilandire koma maso athu apenyetsetsa kuti zimene atchula zija upolo zinachabe zitchulezo. Mwachitsanzo ine msewu kwathu kuno kumalingunde palibe koma boma lamene lija lidadayika malo maziko koma no sidalenedwe mu bajeti iyi ndikuti ine tingopenyetsetsa kuti akatha misewu ija nayi misewu ina iyi yofunika ayilondole. Chabwino. Ndiye kuti ndoyifeyo nzika udandaulapo pa zimene khoza udandaula koma tinati bajeti iyi ngati mutu wankhani tililandireni koma zimene zilizosowa mbajeti ndikuti zofunikira amene ali responsible ayankhule boma molumikizana nalo mosalichiritsa manyazi komanso tinena kuti mawamaliza palibe bajeti imene idzakwanitsa zofuna za wanthu osauka kufuna zina olemera kufuna zina. Chabwino. Ndithu lero m'bale wanga. Ayi bambo wanga nthokoza kuti munagwapo apa kulankhula komanso pereka malangizo ndi maganizo zofunika kwambiri kumalingunde mkhalendo sikopambana. Ife tathokoza. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika zofunika timakambirana zimenezi mopanda kupsa mtima anthu amene achitiramo kupereka ma ideas zofunika kwambiri. Mwayilandira bwanji national budget pa Friday pamene amunamveka nali mchipinda chija masonkhana aphungu. Mwasula bwanji madzulo ano tumve maganizo anu pa line apa mwasula bwanji tione kuti kodi amene wapavuta mpati tichotse iwo tibweretse ena zofunika kwambiri kuti timve maganizo anzika ena abwerapo mwachangu mwasula bwanji bwana muli live pa Luntha Television. Mwasula bwanji. Network is not treating us well. Tionebe tiasachotse msango. Mwasula bwanji. Walota isera kuchita mokokotera amene utachotsapo tatenga ena. Mwasula bwanji. Mayanga ndaswera. Dzina lanu kumene mwatiimbira? Ine Betha Jere kumchinji. Betha Jere kumchinji, taperekani maganizo anu? Ine maganizo anga ngonena kuti budget sikomera wina aliyese. Alright. Koma ngonena kuti HRDC amakhanga ali ndi mbali. Why are you saying so? Chifukwa chotina kuti iwo boma lijalapita kuti atiyimirira Malawi sankaonekera kwenikweni koma apapa akumapezeka kuti budget yopota ngowakoza boma zimene sadachite bwino akungofika kungokweza mawu. Tirani tsopano kuti tipite chitsogolo. Mbali anu HRDC yankhula koma amanamveka mukadakhala kuti munakumana nawo face to face mukadauza zotani mbudget manager? Budget imeneyi ineni kozongo alimbikisa kuti makamaka za maphunziro zimene ayikamo zili bwino. Alright. Komanso mwina ate kuyangana mwina zimene anelangati anzathu aja zoti za misewu ndi maboga mwena amene muna boma lijalapita muna lina ayimitsa koma zizofunikira so mmadera ate kukuzikamo. Chabwino. Tathokoza kwambiri kumchinji tikumbuseni dzina lija. Betha Jere. Mai Jere mkhale ndosiko pambana. Ziko. Thank you so much. Pitira kumva maganizo anzika about 15 minutes zimene tatsala nazo nthawi mtamanga. Mwasula bwanji pa line apa? Tatandala kaimbona wanga. Ayi ndatandala ine kunchiseko kuli bwa. Kunchisiko no kuli bwino ndithu. Tagonjwa nanga. Tsono maganizo anu mankhani tachitani ndithu nanonso mbali yanu. Maganizo alipo ndi ochepa. Alright. Koyambirira ni matina apempha malawi azanga. Malawi azanga. Tiziye lankhula zone kuti tizisangalatsa wina aliyese ali mdziko. Chabwino.
chifukwa nthawi zina zake ukampeza munthu amene mwina akukavomereza chinthu kuti chinthu ichichi chili bwino iye amakanena kuti chili bwino pamene aludziwa iye yotere kuti kunyumba alugona njala koma amangovomereza kuti zinthu zili bwino ndiye nthawi zina zake kumavomereza motero koma iweyo uli ni chilonda chimene adathirapo mwaye si bwino chabwino ndikunena izi pa chifukwa ichi nkovuta kuvomereza kuyamikira kuti budget ili bwino kuli chimodzimodzi munthu thobwa loti angofika kumene angophula kumene nkuliyamikira kuti koma thobwa ili lili bwino zedi lapsa bwino ndilokoma koma kuseriko thobwa lije likachirapola zoti zibwere kuseriko sumaziziwayi ndiye china chimene ndimati ndiwapemphe idadzachitikapo pambuyo yapa boma aphungu akunyumba malamulo adakavomerezapo maulendo awiri onse boma lomwe litanena kuti lifuna limange mastadium awiri stadium ina ya Bullets stadium ina ya Maize Wanderers koma ndalama ku parliament adakavomereza kuvomereza ndithu kuti ndalama iziza kuti amangira mastadium koma anthu adafika potuka mboma mastadium aja osamangira matimu awiri amene wa tinene kuti ndalama zake zimene zijaza nthawi imene ijayo zidagwira ntchito ndipo adadya ndani chabwino chifukwa tikamafufuzana mafuniro kuti muzifufuza wina aliyese apa anthu atigovitero kuti budget ili bwino wina amene aluyamikira ni munthu wandale koma ine ngati munthu ane kuti sindina wandale amene zimandikhuza nkumaona anthu ena ake mmene aluvutikira ndimamva chisoni kwambiri koma ngoyamikira ncholinga chonena kuti mwina kundaleko ineyo andione ampatse udindo zinthu zopanda nzeru ndapempha malawi anzanga tindizivomerezani chinthu chone kuti chinthucho taliona tsogolo lake chifukwa tikozivomereza panova potha miyezi ngapo kukapezeka kuti chaka chamawa budget yomweyonso ikatulukaso kune kuti chakuti nanga sofusaso kune kuti konanga zija ngavomereza chaka chathu phungu zili kuti zimakhala zomvetsa chisoni ndiye munthu amatsutsa malingana ni mmene wachionera chinthucho chimverera chinthucho osati kumloza zala kune kuti uyuyu aonetsa kuti ndiwokuti uyu ngokuti ndizisesesana tosese ndifa Malawi chinthu chitukuko chikachitika muno Malawi chichitikira wina aliyese sichichitikira anthu aku Mozambique yayi koma tiziyankhani zinthu tizipereka maganizo one kuti Malawi wina aliyese chinthucho achilangire ndi mtima wonse ziko mukwambiri mtsogole tathokoza kunchese mkhalendo chopambana kupitira kumva maganizo anzika mwachilandira bwanji chinthu chimenechi nthawi ija ndikuti chamanga mwaswera bwanji palaina ndaswera bwana mwaswera bwana bambo anga ndasweratu ine chikalata ndi chichiri apa chimene HRDC yatulusa itazukuta yonoti think pali magapo ena ndena mwanamveka sadabweresa mayankho okwanira kwa Malawi mbali yanu mukuitsatira bwanji muli ndi dzina loti mungatiuze dzina lanu komanso mmene mwatiyimbira kapena mutangopereka ndemanga ine maseko ndikuimbira kunchinji kuno kuda maseko tsopano alipo angapo eti lipo ambiri twandu lipo ambiri amaseko ako mchinji takulandirani tine matero kuti timve maganizo anu chifukwa cha nthawi mwina ndingoti budget yoyo ili bwino monga mzanga wonse anena kale kuti budget singakomere wina aliyese zosatheka ndipo sizizachitikapo koma chodabwisa ndichoti HRDC nthawi imene timachoka pa nzira wa mafuta ndikukavota HRDC inali kuti nthawi imene anthu amagula bagi la chimanga 100,000 HRDC inali kuti ndezinazi tiyeni samangoyankhula kuti basi tisangalase anthu awiri atatu ili ndi ziko muli anthu ovutika kwambiri Malawi muno iyi ndiyo inafe tikuvutika koma ukayang'ananso anthu ena amamva chisoni kuti abwaniso ineyo koma anzathu akuvutika kwambiri
ndeti kamapanga zinthu ili ndi dziko lathu kuti ndilobwereka ya ndi athu tili muno mpana tizafera muno malawi chabwino ndeti kamapanga zinthu tizipanga zinthu zoti tikonze tsogolo la ana amene tikubereka samangopanga za lero kuti bwala zanga ziyenda lero basi nkozoyankhula izi ayi andithu pamene uthenga amene ungapite ku HRDC wo ndoti ife tikati bungwe malawi muno limene lasala bungwe mwina ndalanamiwa athu mwatero ifo janta ayi ndi bungwe limene likuyimira dera malawi lanamiwa usati HRDC ayi ndiuze lero magawo wati tikamva za press briefing yanamiwa timayimisa magalimoto pansi kuti timvere press briefing yanamiwa kuti chani usati HRDC ayi ndithu ndeye izozo monga amene akamba anzanga mwina zikakamba ndakazi awo kunyumba ndithu ndi mabanja awo koma awawa asiye boma lamba kumene nthawi yochepa kwambiri maziwa ti kumanga nyumba ndi kugesa nyumba matenga nthawi ziwiri zosiyana kugesa nyumba ni one day mamaliza koma kuti mmange nyumba singayimange one day zosatheka ndithu bwana magawa ndeye apase mpata nzawo tiuone kusogolo kuti zitha motani koma kuyamba ndeye ayamba bwino panopo timangofika tofikinikisa chomtha mafuta umapita upita pachani kwagula chimanga ukaja ndi ana kunyumba zabwinobwino zimene amalawi timafuna izisowa ndalama yogula chakudya usati chakudya chizisowa ndithu ndeye malingana nthawi ndipereke mpata kwa nzanga amaseko komchinji ndi mafuna tikupatseni mafuna abwino madzulo ano kuti tathokoza umva maganizo komanso ndi magayano tathokoza kwambiri bwana magawa zikomo timakunyadira ndi matiyimirira tathokoza kwambiri ndipo talemekeza zikomo kwambiri